Ni n'akanyamuneza kadasanzwe kuri jewe kubona uno munsi Imana yadushoboje ko duhura ngaha muri iyi komine nziza Bukinanyana, kugira ngo tubandanye duhanana ivyiyumviro, twongera dusuzuma urugendo turimwo turoresha ku gihugu c'u Burundi giteye imbere. Ntihari haheze igihe kinini nje ngaha iwanyu, cyane cyane narinje kuraba ubutunzi Imana yahaye Burundi igacibuzana ngaha muri iyi komine yanyu nziza Bukinanyana, kugira ngo twige ingene ubwo butunzi buturamira. Narashoboye kubona abatari bake, mugabo uno munsi ni vyiza kuko mwaje mwese, abakuru n'abato, kugira ngo tubandanye tuza turaja inama turaba iyo tugeze mu rugendo turimwo. Aha rero ni nk'uko turi haziko, nibyo twazanywe no kubashikiriza iyi komine yanyu nshasha. Ni nshasha kuko yaragutse, no kubashikiriza ujejwe kuyirongora, naho muza mwamaze kumenyerana. Reka ubwa mbere tubanze dusiguriranire kugira ngo mwese mutegere ingendo nshasha turimwo muri urwo rugendo dutoresha igihugu giteye imbere. Twararavye neza dusanga kugira ngo igihugu gitere imbere nuko kiba gifise indongozi bariko barakora kandi bafise naho bakorera. Twaramaze kwiha ikirangaminsi, turaba ingene Uburundi buzogenda buraduga, turavuga tuti mu 2040 n'imiburiburi Uburundi buzoba bwifashe. Turabona tuti mu 2060 buzoba bumaze gutera imbere. Mugabo ivyo vyose ntibishoboka mu gihe tutitunganije neza mu bijanye n'intwaro. Muri uko gutunganya ibijanye n'intwaro, twararondeye ingene twogira intara zagutse, amakomine yagutse, muga amazone murabona ko yaciye abegera cane. Ngira ngo benshi muramaze kubibona, iyo umuntu arimye akarima gatoyi n'iyo arimye umurima munini ntibimera co kimwe. Twarabibonye aho bamaze kumenya guteranya amatongo, bagashira hamwe, bakarimira rimwe, bagarira rimwe, bagasoromera rimwe, twasanze umwimbu uca uduga, kandi ni ikimenyetso kitabesha. Twarabonye yuko rero kugira ngo dutere imbere n'amahera akora mu mwaka, dukwiye gukorera ku migambi y'intara. Kugira bikunde rero ko ayo mahera aza gukora mu ntara, nuko kaba atari kakanyororondwe, iba ari intara yikwije ikwiye, kuko ubu mu ntara iyo ariyo yose ubushikiranganji bwose buzoba bufiseyo igisata. Ico gisata rero, ivyo ubushikiranganji bwari bujejwe gukora mu ntara yose, bategeza kwerekana ico bazokorerayo, kugira ngo twese dutere imbere, intara zose zidugire rimwe. Ni muri iyo ntumbero rero vyatumye intara itegerezwa kuba nini, kuko murumva yuko nk'ubushikiranganji, dufate ubushikiranganji butahora mu ntara, ni ubushikiranganji bw'imico kwama, ugwaruka, inkino. Nk'ubwo bushikiranganji bumaze kuza mu ntara, hakaba hariho ubuyobozi bujejwe ubwo bushikiranganji, ni ukuvuga yuko hariho amahera akora mu mwaka azoca aja muri iyo ntara gukorerayo, kandi ababijejwe bakaba bari muri iyo ntara nyene. Nico gituma rero intara zagutse. Twaratunganije kandi dusaba n'abashingamateka yuko mu ntara boca aribo biyubaka nka komite ijejwe gukurikirana iterambere mu ntara. Ni ukuvuga bazofasha buramatari mu gukurikirana ko ubushikiranganji bwose buriko burakora imirimo mu ntara. Nico gituma mbere twaraye tubonye ko ari ngombwa yuko igihe turiko dutunganya amahera azokora mu mwaka, ko intara yose izotuzanira imigambi, kugira ngo turonke imigambi dutoramwo mu bushikiranganji bwose, bakabona imigambi ikwiye gukorerwa mu ntara, tuze dutore amahera azokora mu mwaka dufatiye ku vy'intara yonyene ishaka. Kuko kare hari nk'umuntu yashobora kwiyumvira ati: "Nzobakira ibitaro," ugasanga barabifise, "Nzokubaka ishure," ugasanga bararifise. Mugabo vyose bivuye mu ntara, nibo bazi ico bakeneye. Ubu rero turiko turatunganya ku buryo twasavye umushikiranganje ajejwe ikigega ca leta ko babura amatari baraba imigambi yihuta ikenewe mu ntara, bakayizana kugira ngo abe ariyo dufatirako mu gutunga amahera azokora mu gihugu. N'ikomine nyene niko, kuko ikomine twarazaguye yuko ikomine iba koko iyo ry'iterambere ry'abenegihugu. Birasabwa yuko abarongozi banyu baronka umwanya wo kwiyumvira, bakiyumvira ibikenewe mu benegihugu vyokorwa. Nico gituma rero twaciye tugira urwego nshingwabikorwa ukwagwo n'urwego rwo gukurikirana ibikorwa, inama ya komine. Kare musitanteri nawe yaba ari mu nama ya komine, vyumvikana yuko mbere yari mu biro vy'inama ya komine, ntiyashobora wenyene kwicungera. Hamwe bariko barasuzuma ingene ikomine iriko iratera imbere, musitanteri ni ukuvuga ko yashobora kubanyegeza bimwe bimwe. Mugubu rero musitanteri n'urwego nshingwabikorwa rwa komine bazoba bafise ababacungera mu nama ya komine, baraba ko bariko barakora ya migambi. Hamwe kare musitanteri yahora ashaka gukoresha amahera nk'ayiwe mu mufuko, murumva yuko ubu ntibikibaho, bizaba bitonze ku murongo. Ikomine bifise ibisata vy'iterambere, vy'ibikorwa vy'iterambere, ibisata bitari bike. Ivyo bisata rero umwe umwe wese arafise ico ajejwe. Murumva ko ameze nk'uko umengana umushikiranganji. Muca mumva ko inama ya komine ica imera nka kuriya kw'inama nshingamateka, gukurikirana ibikorwa mw'ikomine. Ariko rero twaciye tugira amazone abegere. Kubera iki twagize amazone abegere? Dushaka yuko abenegihugu bose, mu bisanzwe iterambere ry'igihugu riva ku gikorwa c'umwe umwe wese mu gihugu. Harimo umwe atakoze, hariho uruhombo igihugu kiba kigize. Rero kubera ivyo dushaka ko abenegihugu baronka umwanya ukwiye wo gukora ibikorwa vyabo. Kare bahora birirwa barazembagira bagiye kw'ikomine. Ntawe uvuga ngo navuye muri komine Mugwi ngo ngenda hariya. Ibikorwa aho rukora n'ubu mubikora. Ahubwo twashatse yuko ikomine baronka umwanya wo gutunganya ibikorwa, mugabo nawe ukaronka umwanya wo gukora. Nuvuga bimwe wahora uja kurondera ku ikomine, ubu ni kw'izone. Kandi mwarabonye ko amazone ubu yabaye matoyi kugira habe hagufi. Hamwe mwahora muja kwandikisha abana ku ikomine, ubu ni bizobera kw'izone kugira ntimuzembagire, muronke umwanya wo gukora ibikorwa. Hamwe mwahora mugenda mu masezerano y'abubakana mukarinda kuja ku ikomine, ubu bizobera kw'izone. Gufutisha bitavye Imana, ubu bizobera kw'izone. Hamwe mwahora mugenda kurondera akarangamuntu ngo ngiye hariya kw'ikomine, ubu ni byose bizobera kw'izone kugira ngo tuborohereze, mureke kuguma muzembagira. Izone rero igiye kuba nayo urwego rw'intwaro rukomeye, kuko ubu chef de zone azoba afise abahanuzi, azoba nawe afise ibisata bikorera mu izone. Nico gituma rero twashatse yuko mwebwe abenegihugu namwe mutaguma muzembagira muja kure. Ntihagire rero uvuga ngo twe badukuye ngo i Buganda, ngo batujanye i Bukinanyana. Burya ahubwo hazokubera hagufi kw'izone kurusha nuko vyahora kw'ikomine.